aya n'amang'ana Mayia asenchera y'obwenge korwa KISII FM enka y'omugusi. Mambiengi yomonchomo tigendo sia sote garrete nigo chiabuto kribere goro ye chinsainya chiabona mambia Amang'ana Mayia senchera y'obwenge korwa semesa itio Amang'ana Mayia imbeyenka y'omugusi KISII FM elitaliane nigo nkoro kwa Ronald Mayaka. Kiombe kiabacholi ne chimbebe gia IBC nigo okiane kiribuna nigo kirachi kusaba chibese chinde kurwa serikali nene yense ya Kenya elinde kogendereria murubiri wo kubarikia bakichikura abayese chi county chonsi ime yense ya Kenya umunyakirego bwe kiombe gia IBC Erastus Ethacon nigatebere buna keromo Kenya ubwateke bande nigabwatu bosibole bwo kwirike muno mwakie kura na igo nigo barachie kuroli bagelie linda bakenya buba bwate bande beli kibuna bakichikura linde go cha kubatrani bwa ase obocholio bonene burakolekana emergency ya Kenya. Munchomo tekalibo magega ye bonus y'umwaka yoiga gusuka insemono gwetanye birengere by'abalemi ibakemeliye cyaye kurasorogongo gusi nigama mochacha kiri kuri gobondo gucisha sabarai ao kurwase orogongo gusi yasugo tabe kabusio ibirengere lyo na ibirero by'umugusi kubatekana no bulemi bwecyaye Charles Muguche oyoro mulemi kurwase factory ya Nyamache nigaburira barayi bonsi kurasorogongo gusi gwesoke na kuligera lyo muchando bwe bonus yechaye kiagera ni gorogongo gusi iroire bonus yenke kolenganirwa nechi bonus chinde kurwa sechi factory chinde emergency ya Kenya. Abego chinga kichinsemo aho chege siasa chigandrate kwerobelya bosi bo bacholio bonene bole bosi emergency ya Kenya muri kyo monene bwe kyamagia Jubilee muske Jeremiah Kioni nigatebere buna oyo kabero mu waziri omukuru musike Dr. Fred Matiang'Inere urachye ko bomurwaniriya urachye ko amererania n'umurayo bono bwense ya Kenya musike Dr. William Ruto sobocholio bonene bole bosio musike Kioni nigatebere buna umusike Matiang'Ini go arorekanire wancho n'abakenya bange nabo igonigo atabwatia Amang'ana yobogesa kwa si campaign chiaje gento kumbeka bosia sebonsi bali bakuriye kirwo kiburayi bwense. Nabwo murai we kyama kya waipo musike Stephen Kalonzo Musyoka nigaja mochiria serikali ya Kenya kwanza insio burai bwaje musike William Ruto asugo tabeka chibese chisa inase keganche kyogosira amasomo nelibageri yogo otumeka chibese chinyinga sokwena na gucha 7 bunenchera ya manyogosira abaninchi yabwa semero belyo bakuruka empowerment programs kagukona chinga kyakoretege karona barayi baboro kiwabe chi university asechi yabisi chinene chekia mekyo litskoligoro umuske Kalonzo nigo aboleti abasaye go chia kwegerera amabagabo yoborayi elinde ko basuburayi asobocholio bonene boli bosio liboga lyokukanya amatukale bosio. Naraya senchera y'obwenga zichinga kicho monchomo tigarali mbia mona sengencho kwabera mona intwe kuruli mambia somorobelyo mu mincholime buna butambe ninche nkobe kumusumali bo moelio somorobelyo bia mona monchomo telenda ko tigarenka y'omugusi KISII FM chinsa chikubwatia no nyigwa senchera y'obwenge no boikira n'unara bekago twikira semesa yaito ya Amang'ana Mayia kurwa sende nigonkoro kwa Ronald Mayaka. Omoelio bwa Amang'ana Mayia asenchera y'obwenge unaletwa sole na KISII FM enka y'omugusi.